Hi guys, so mao ni ang pinaka-latest update sa sinkhole karong adlaw, August 21. So grabe na gid siya kalawom and ang tubig na naghan. Kagahapon sa hapon, ang tubig gamay na lang na siya kay natabunan sa mga yuta nga nangatagak. Din karon nitubod jud siya, daghan na kayo. Makita ni siya nga kanamura na siya ga blue bitaw. So ang ihasang opening bitaw sa babaw, dako na jud kayo sa tanan ang uma kay apit na gid niya malukop ang pika side. So mao ni ang ilawom sa blue na jud kay ang blue kay tubig. So lawom jud kay na siya din. Murag dako pa jud kay naghawan pa dong sa ilawom. So mao ni ang actual jud no, makita nato ang nagpangatipak pa jud ang kanang mga yuta. Gahapon pa jud ni hantod karon wala pa jud na siya nahilom. Gasigil pa lang yun na siyang pangatipak. O mao jud na nakita ninyo guys no, nangatagak jud siya. So kaning na sa tungod katipak ko na sad ni siya.